Массане а дика хийла. Ӏуйре хьахилар, алхьамдулиллахӀ. Далла герз дола тӀалара наб баьяц аз, бакъдар аьлча. Из селхан список бӀаргаяйна вай кӀаьнкаш цига дӀабига. Дала ше бакъ ма долда из, веза хинна волча Дала ше. Комментареш йийшача. Цхьанне наш сосед тӀа яздаь. Ой. Лама могга, сатоха могга да-кх ер, Дала да ший маьрша цигара цӀенах тохалбеш къахетаме волча АллахӀо ший къахетам совбаьккха. Мискаш нанех цар къина. Хала хӀама да, хала хӀама. Так. Аз наб баьяц, бакъдар аьлча, со тахан ялх даллалехь араяьннай, цу жӀалена хӀама кийчъяь. Из онда дӀаена. Дулх юкъе ца хилча, хӀама эттаргда цо. Хоастам ба-кх хьона, веза хинна вола Даьла. Дала ший сатоха низ лулба. Цар цӀагӀарчарна а, цу кӀаьнкашта а бераш ма да уж. Так, укх шиннега хӀама хьалхаэтта езаш хул. Ераш котамах летташ я. Вожаш минот аьле хьалъийца йолале хӀама. Шмелёчек, хьавола аьннадар аз хьога, хьавера хьо. Хьавера хьо. Со масса хьо удаш хьавена. Камера, телефон хьалсаг кхоамачар со. Хьавел укхаза. Хьавел. Хьавел, цӀен Даьла къахетамца дарба даьдар аз хьона. Цкъа давлени йолаш уллаш сона. Оввай, къа чӀоагӀа ма хьийгар укхо, е цхьаькха бохаш, шоллагӀчо е. Со дикагӀа хилар, ер шиъ ма Ӏолийгар. Шмель. Дика хийла шун, массане, тахан чам бац, хӀама цхьана. Маьрша дахалда шо, везан Даьла.